Jeu quintel che scolasts ein buns, ch'els gidan ualti bein d'emprender. Ina buna semester stess esser tschiera. Els ston saver bia, saver far instrucziun als scolars. Important es la cha i's fabricha sü üna relaziun culs uffants, cha chi dà sco üna megldra classa alura. Els muossan era da nus fetg bia caussas che nus vein aunc buc saviu ed els fan aunc quei fetg tiptop. I sto dar magisters, perché che senza magisters nu pudessa dar scola e senza scola nun dai lavur. Aber senza scolasts mass ti nuot. Hoi? Chiara? Was ist denn geil? Bien! Ja, minchatant sa dumondi e quai ussa bien. Da propi ver da far schi gi hai da da continuar er da dar scoula qua. Fossi ussa da bisins da midar. Per per er per la scoula per scolars. Per me persunalmaing sun anc adina cuntainta, fetsch savens quella dumonda. Jau vez che vegn adina plascher, jau s'allegra adina da gnir puspè a scoula. E minch'on puspè ün'otra sfida e nouvs scolars, ina nouva dinamica da classa. E que fa la chosa eir interessant. Qua catto la fotografia da la mia emprima classa, quest è sto ün sentimaint un po special. Fich ün bial sentimaint da verer in'atgna classa. Ad els eran eir aschi vivs ed aschi alleger. Questo propi fich ün bial taimp, bialas regurdientschas. Deplorablamaing qua ussa do giau ün pêr da quellas fotografias che aveva isch aveva palandò sai in sesez las fotografias da classa. Aber allura perche ja cur che que esce allura plagn, allura c'è da scoula. Das vedi surmester alla scoula da Donat, che è la sola scoula sutsilvana. Quei forse era il motiv perche che sun anc adina qua, also seu servetsch. Ida da scoula simplamaing in ün'otra val, se quant d'üna maniera fuss interessant. Ner eri in marcea ner aschia E da l'otra maniera, also sch'jau savess ussa buca che quei fuss ussa siro qua, simplamaing bandunar ussa quella scoula, quei savessi creu buc, quei savessi buc. Quei saveins aschia tut las vischnancas ch'in ha in maletg d'ina persuna, ad in maletg corrispunda forsa buca giust adina a quei che la persuna ei, ad in amida magari er ch'ina persuna sa sviluppescha. E patratg tuttina adina giust ah quella sun mesta. E è un reflex ch'in ha. Ner ah quei ei mes scolan, ah quei ei geniturs scolars. Also, scha la glieud cugnuoscha te, es d'üna vart ün dischavantatg. Also, els vezzan ti ant la sortida, els vezzan ti ant la vschinenza ed uschè. E forsa schi ina fiasta qua ner schai magari eran ina conosce già lo blera iert, forsa la decisiun sezza, nau avon ti a quella forsa un po pli greva. Ma che per me personalmaing daplü avantatgs. Also, scha vegn pres la vschinenza e vezza ils iffaunts, possa salüder quels, cugnuosch la glieud, quels salüdan a me e que es ün po per me scu üna famiglia. Quei dat also propi fetg bia situaziuns, oravontut va extrem plascher cur che vez ils scolars, ils ex-scolars, cur che giuvenils. A quei schon er exempels da fiasta. Sche vez allura els, che eran ils mes scolars, sche els, jau vez els allas fiastas. Ad jau ve forsa schon nie betg pli via els. Allura ci vains a far ensemble, ad jau oda lur che els fan tut. Quei è fetg fetg bi. Ja. Ma eu pens schon la granda part da la glieud chi sto a Segl cugnuoscha mi. E el sem che sun co il museder da la scoligna e que es halt uossa uschè hozindi, que so adüsò cha s'è ün hom e cha que es uossa co uschè. E quel iffaint chi po piglier la cartina, metta aint, tira our la strivla, metta sü mias-cha be. Buna saira Marina. Also già durant il seminari deva do cha sun forsa ün po ün exot in quista rolla da hom lavurer in scoligna. Es è be cha Peter Payer ed eu nus eirans ils prüms duos chi han fat il seminari da mussedras. Que es ün mestier uschè da duonnas. Cha s'ha l'impreschiun üna duonna riva che melder da fer scu ün hom. Cha so schon grad no riva que da fer ün hom che s'fa vair skeptic a m'impais. E per bgers che forse eir scu ün experimaint e no da clò d'eira que schon forse ün po üna sfida eir per me da musser sü cha riv da fer. Ma que chi'd es forse eir auncha gnü tiers d'eira alura mia coming out, also prüm mia coming out persunel, cha nu d'eira uschè simpel in quel möd cha dess vess gia fadia dad accepter quecò. Que d'eiran grands dubis qua intuorn e cha va propi a temma da ir stuvair ir davent da Segl, da perder mia lavur qua ant la scoligna, da las reacziuns da la glieud da Segl, dals genituors surtuot, dal cussagl da scoula. E là nu vaiva uschè ün temp simpel. Da l'otra vart eir do el lavur uschè gugent qua in la scoligna, ed eir uschè gugent ils iffaints, el fadscha uschè gugent robas qua culs iffaints insembel. Eu vaiv lura la furtüna 1996 dad inscuntrer mia partenari e que ho do granda forza me da pudair crader che capita cun me, che capita culla glieud da Segl. La glieud va uschè calchosa in üna vschinanza, que nu resta al s-chür. Ed eu m'impais eir cha que ho do discussiuns, eir discussiuns aint il cussagl da scoula, pensi. E cun quella chi va lura ün partenari da que per me bger plü simpel da ster no e dir: «Hai, que es mia ami». E pass per pass na plü zuppanter las robas in ma ster no e dir: «Hai, uschè es que». E ed eir do cha d'he grand sustegn ant la vschinenza e cha per bgeras persunas nun es que ingüna problematica. Mia omosexualited es üna üna facetta da mia vita, che nun es mia vita, also ed eir auncha otras facettas. E que am pera fich important, scha nu vegn scha nu vegn redüt be sülla sexualited. Also que es per me propi sto svess eir üna surpraisa cha d'he uschè lönch grand plaschair da quist mestier. Quei era un po l'idea era betg propi quella da star qua. Eu al cumanzamaint he pensò cha rest forsa ün, duos ans. Era ussa ussa vegnan lur ils emprims uffants da ex-scolars. Es ist auch minch'an oters iffaints, minch'an oters genituors, minch'an darcho nouvas sfidas. Eu am d'he müdo scu persuna. La societed s'ho müdeda fich ferm ils ultims 30 ans e cun quella es auncha adüna mincha di qualchosa nouv. Das fich grandas libertads per mai. Quella quella giodia o quella quella quei schon insatgi oter che en bler oters mastrins. Pochas rutinas quist misteri. Perche mincha di cu cha evr la porta da la scoulina, a nu sa che che m'aspetta. A quei dat granda satisfacziun a mai personalmaing, also propi quei culs uffants. Scha vezz ils pitschens iffaints chi vegnan cumanzamaint da me, lura vezzi quist svilup in quists duos ans, as que es uschè qualchosa fascinant. Schi vezza lura il svilup ch'el fa, da in uffant fa, davent da l'emprima tocca la terza. E quei è fetg bi d'observar. So, quella era nossa tiarza e davosa episoda da nossa seria Scolastas Vencin. Co squittau, scriva nus, eu vess plascher d'udir da tei. Ti has ussa sentiu in tema, vein schon naven, Corona. Nus levan zaco buc tractar, denton nus stuein tuttina tractar e perquei vein fatg ina episoda da bonus, nu che ti anflas co nossas sis scolastas e scolasts han cun corona en scola. Dai in clic, eu vess plascher.